Kamu berusaha tidur di kamarmu sendirian, di kegelapan, dan kamarmu dekat kuburan. Wah, iya, itu kayak kisahnya si Roni yang melihat penampakan menyeramkan di kosannya. Jadi si Roni baru aja merasakan malam pertama di kosannya. Kosannya ini 2 lantai, masing-masing ada 15 kamar. Tapi anehnya semua kamar itu terlihat tidak ada penghuninya. Tapi kalau malam itu terdengar suara-suara ketukan dari kamar sebelah. Itu siapa di sebelah kamar? Udah, jangan cerita terlalu panjang lah, gua udah merinding. Nggak cuma itu, ada banyak sekali hal-hal aneh yang dialami selama dia tinggal di kosan tersebut. Gua udah merinding. Tapi kalau kalian merasa belum merinding, silahkan tonton video lengkapnya yang menceritakan tentang pengalaman berada di kosan menyeramkan itu. Di situ videonya. Bu Joko, Bu Joko. Ada apa, Bu? Di mana rumahnya?